Já, þið voru að segja eittur og bingo, þið voru að, nei, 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 þið voru að standa upp eins og við gerum aðan. Já, eittur og, yeeey! Þetta var að vera æs. Það er að vera æs. Það er að vera æs. Það er að skipta ykkur máli. Þið stóðum líka mjög vel. Kemur það ekki eftir? Það er ekki bara að skipta. Já, bara. Það er ömulega leiðin.